Nasa Kotekan Operatiba Kanabwa Municipal Police Station, 501st Maneuver Company, Regional Mobile Force Battalion 5 asin PIDEA Bicol, ang sospek sa pagpapalakop ng ilegal na droga sa Nabwa, Camarines Sur. Pasado alas 5 nin hapon kasuudma, kan ikasaran pag-aresto sa sospek sa sarong subdivision sa Barangay San Jose. Ang sospek, haloy ng pigmomonitor kan otoridad, na binistong si Jovinal Segara y Orobe alias Robert, 39 anyos, kan Zone 3, Barangay Santiago, Bato, Camarines Sur. Nakumpiskar sa posisyon kaini ang sarong digital weighing scale, cellphone, asin 11 plastic sachet na may laogin pigtutubod ang shabu, asin may gabat na 55 gramo, na pigkakarkulong nasa 374,000 pesos ang street value. Sigun sa tagapagtaram Kanabwa Municipal Police Station na si Police Staff Sergeant Marlon Galyarte, taon 2016 kan enot ang nakulong si Sigara, huli man sa pagkakaimbwelto sa droga, alagad na kaluwas man giraray. Ahali na siya sa distribution kani bago kita nakapag-conduct by bus operation, igwa ng mga nainot siyang na deliveran. So ang nakuha na lang is 11 sachet. Mahahampang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Dangerous Drugs Act of 2002 ang sospek, asin posibleng daina tugutan pang makapagpiyansa. Sangon yan po, siguro po dahil na siya makaka-bail, tainot na inot po, 50 grams sa tuyang nakuha. So, pangduwa po, nag-undergo pa po nga ni siya plea bargaining. So, siguro po, depende na lang yan sa Korte Giraray kung papayagan paninda ining tao na yun na makapag plea bargaining or makapagpiyansa despite po nga ni kang mga inaatubang niyang kaso. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balia.